nin mung tamung hadara Sugrojon tamo Debromon mon nok butike khamka mon ke bokra kare jara bokra kare okra kare butike khamga hor kare thabo kota kare acha hangkai Jitendra Deborma khai nin tam kalaikya ani bani bai kotor bosla in bai koton busla hangkai bo uro je bonung main tongo na amang tongone bo bosa thoye nei awara toyi ton khata agi bo para kacha na chung mane busa thuiya konoi bini nok bo aro tongbulia nungro tuiton phikata ar tong maya ang tuiton phikata tuiton phaitani nok khamkata acha hangkai nung tabuk sorkar thani das kunu manthai soktai rok chuba jangnan muchung kaisa chubana muchung jakta ha sabun thani chuba jangnan muchung de sorkar thani acha sorkar rong thani chuba jangnan muchung tam chuba jangnan muchung nok da na nok ka nok rang ke nango acha joto tiprasa mon nungnai rok no koi sajao joto tiprasa khagnang rok no borno kicha phaiya konoi joto chubai makhai hamnai mo hangkai purbo champasora edise village bati moidan 5 nong ward daran bung sala Sugrojon tamo Debromon Sugrojon Debroma ninok tei bini bubainsa Jitendra Deborma bini nok kham thangjak bongni chanani nungnani kuta kurui nok huk kurui borno joto tiprasa khagnang rok chubai makhai belai hamnai hambai ani mung Nandokmar Deborma ang Champohor Paite IPFT অঞ্চলনি অ্যাসিস্ট্যান্ট অর্গানাইজ সেক্রেটারি ngai जों tini je bati moidan mo 5 nong ward to nok kaisa miabo kaisa gotnar karone buting bo kham thaka saimalia borok bo nijiso kam khainan thangmani sopai chalaibe ngai je bin gano tekisa nok tonai kono mote bin nok no rakha khainan moto borok ni hini rakha khaleka bin nok ni kono mani mungsapan tongmanlia pon hoite tok hoite je tongman joton khamya koni kono mani mungsapan songchano moto bongni tani krikha ngabon bagine ang joto siniti prasal korona koinai te chung party ni ngai chung chin party no koinai bini jahate bin nok bai thangmani ba kham thangmani no teisa bono সরকার ni torok ni hoite nok tang didani ungthun ngai je সাহায্য খাইনা মুসুংনাই rok bono mo koyekdini bisingo jodi chubai chuma hangkai bin je kam khai chai tongmani te thuna nok kore aron hoite bo motamuti ke rehe manai ngai aboni bagina bare bate sana nango je borok chubana musungnai chuba phaito aboni bagai जों jotono lamchogo hambai acha hangkai nongni party ni hoite tini norok chubana phaiman tam chubana phaikya जों tina haino chini oncholni hoite जों bo phana sukribe जों tini bisi chubana rimalia tam hingkai chin thani rangni poriman khubui kom hingkai जों to phano je mani nogo nangkungmani motamuti joto prokano tukha mairum hoite je songchanan moto ব্যবস্থাকে जों tukhate kicha misa जों bongno rang je hati barabek chana bai rang kicha tlang thanai जों acha hangkai mane sani satam chadrop norok kalang thanai atida जों mairum khai 10 kg tugra khaba toto hingkai जों chesta khainai te koyedin pore te subanan bagai abo जों chini division level tong जों borong thani koinai borong ni bisingti जों te bo kaham ke subana bagai te chini নিজস্ব tabuk block chairman sar tongo जों bin thani bo koimung blai rinai je mohai অবস্থায় ক্লাই দংমনি আরন হয়তো মুক্তি মানান বাগৈ যে বরং সাহায্য খাইনান বাগৈ বরং টার্গেট মারিনাই তে চিনি ব্লক নি ভিডিও সানো जों কয়নাই তে তিনি সারিগ जों তহসিল ফাইনান্স কর তহসিল ইনকোয়ারি খাইবা কनै যে ডিএম নি হইতে যে কোনো প্রকারে মনক ইমিডিয়েট টাং দিনা নিংথুন এঙ্গা আসুক সাউইনা হামবাই তহসিল যে তিনি সারিগ ফাইনাই মানি তহসিল ইনকোয়ারি খাইনান বাগৈ দা ফাইনাই তহসিল ইনকোয়ারি খাইনাই ব ইনকোয়ারি খায়া কোনি তাম খটিং খা বা বুসুক পরিমাণ খটিং খা বনায়া কোনি ব তিনি ইরনি চিনি মেম্বার থেন দায়িত্বরি লাংনাই जों বন তহসিল নক বুসুক পরিমাণ খটিং নায়া কোনি ব ডিএম ব পাঠুকতুন যে বিনি যে আইন টমানি বা বিন যে সিস্টেম পদ্ধতিতে ব মানিনা যে ইনকোয়ারি খাইমান পাঠুকতুন এঙ্গা जों তিনি যে কালাংমানি
হয়তো 3-4 দিন বক চানোর ব্যবস্থা খালাম হাসুন ওখাই আং মনে কইনাই যে তহসিল ইনকোয়ারি খাইই যে সঠিকভাবে যে বিনি অফিসে কালাই তৈনান তুই যাহাতে ডিএম থাঙ্গি ও কাম ইমিডিয়েট লিংনা নিংথুন হামबाय te bini mo hingkai bini busamangnoi mo hingkai bini logi song mo hingkai nokphang te bini to kota krija joto tiprasa kha gonang tiprasa rok bono je kha gonang tongnai rok bono phai chubakhai belai chanai sini takhuk belai bialo klaijak chanani mai krui tongnani nok krui kota krui o din ane din khai bono joto tiprasa hamjangnai kha gonang tiprasa rok bono chubai phaimakhai belai chanai।